Para peujuang-peujuang si Malik Mahmud, 70% keu Jawa. Salah peugah haba. Oh, salah deungoe di awaknyan, eh? Ha, salah peugah haba awaknyan nan. Spontan teuga that. Teuga that peugah spontan. Awak. Abu neuteunak mandum awaknyan. Kon tateunak mandum, tapeusaré kali nyoe. Awaknyan nyang peuhanco Aceh. Nyoe Teungku Muhammad Hasan di Tiro hana geucok, hana geuyue cok perdamaian. Hana geuyue peusapat droe ngon bijéh peujajah nyan geupeugah lé até na almarhum. Tapi nyang keu nyan, Aneuk nanggroe, kali nyoe tabantu PAS. Na takalon ulama kali nyoe membangun. Peue? Membangun. Membangun nanggroe merdeka. Mana nanggroe merdeka ya, Bung Abang tengok? Nanggroe merdeka. Hah. Ya, nanggroe. Kon ureueng peubangun merdeka nyan, nyan ureueng ba Aceh dalam bingkai Ibu Pertiwi, ureueng peujiôh Aceh merdeka nyan peujuang partai awak PAS nyan. Nyang peureuté asèe-asèe pajoh péng ija kafan dum inan. Nyang bak PAS nyan. Nyan peureuté anti-anti tadarus nyan na sinan. Nyan anti azan, anti Microsoft, mikrofon. Nyan, nyang peuhareuem nyoe peuhareuem jéh na sinan. Nyan mamandum na sinan lam keulompok PAS nyan. Nyan lam PAS nyan kon meutapeugah pih 80% peureuté pajoh péng hak aneuk yatim nyan na lam PAS nyan. Nyan lam PAS nyan peureuté pancuri peubebas agama na sinan, dumpeue na sinan, asèe sambot banser pih na sinan, PKI pih le sinan. Nyan lam partai PAS nyan. Asèe PDI pih dum lam partai PAS nyan. Meunyoe keutimbang PAS, daripada PAS göt that partai gab that. Ya, meunyoe daripada PAS mantong göt that partai gab that. PAS nyan peureuté dajeue ramé sinan lam PAS nyan. Anti tadarus, anti ureueng peudong madrasah rata sagoe na sinan. Nyan anti azan na sinan, hanjeuet raya-raya su azan. Nyan mandum na sinan lam PAS nyan. Pancuri ija kafan, pancuri péng Baitul Mal, pancuri péng seumeujid, ramé sinan lam partai PAS. Betul, Bu. Nah, meunyoe lam partai gab that, Abi Lam Pisang sagai sidroe nyang pernah mencalonkan diri. Meunyoe laén hana. Nyang meunyoe lam partai PAS nyan, ramé biek peungecut inan. Ya, ramé biek sinoe geutanyoe sinan lam partai PAS. Ramé pancuri pijoh. Nah, ya, lam partai PAS nyan ramé uleue-uleue lhan dum. Ya, meunyoe lam partai gab that tok, Abi Lam Pisang sagai sidroe nyang pernah mencalonkan diri sebagai bupati, nyang namun hana sukses, gagal. Ha, tok sagai sidroe nyoe partai gab that. Tapi meunyoe partai PAS nyan, nyan nyang peubebas agama ramé. Nyan, nyang hias péng haleue, péng hareuem beujeuet keu haleue ramé. Nyan bak partai PAS. Ureueng pajoh riba ramé nan bak partai PAS nyan. Nyan, ureueng peulikot Aceh Merdeka dum lam partai PAS nyan. Ureueng peubebas agama na ulama lam partai PAS nyan. Nyang sambot kafé Buddha pih na cit. Jadi, mamandum na dalam partai PAS nyan. Ya. Mamandum na dalam partai PAS nyan. Ka meusaho mandum lam partai PAS, eh? Mandum lam partai PAS nyan. Ha, meunyoe geutanyoe ureueng Aceh, memang lôn beungèh cit keu ureueng partai, tapi leubeh göt partai gab that keutimbang partai PAS nyan. Nyang kupeugah laju beutôi. Ya, meunyoe lam partai PAS nyan singoh meucawo. Meunyoe di partai gab that adak meucawo, meucawo sipeue sagai. Ék tahadapi lé geutanyoe. Nah, meunyoe partai gab that. Tapi meunyoe PAS nyoe ramé that dalang-dalang dum. Dalam partai PAS nyan uleue-uleue lhan jai that nang inan. Nah, leupah jai uleue-uleue lhan dum. Gak mengaku-mengaku droe ulama. Beutôi, Abu. Peunyakét mandum mana? Peunyakét mandum. Saboh hana tanggong. Hom lah bak ureueng droeneuh mandum, pilihan rakyat. Rhah aju keudeh Abu göt, kiban han tarhah. Ka meunyangkot deungon agama, ka meunyangkot deungon peujuangan Aceh inoe rakan meutuwah. Nyang meunyoe taseungab pih lagèe apa nyan dipasoe seusilender dalam punggong singoh. Nah, nyoe teungoh pasoe ié dalam punggong. Jadi bèk sampoe pasoe seusilender dalam punggong. Bèk sampai peubangai tanyoe, ya, Abu. Bèk sampai peubangai tanyoe, ya, Abu. Hai cit kai peubangai itu inoe. Cit kai peubangai itu. Nyoe kali nyoe kadang Abu inoe ka meujanji lom lé awak peureté PA kon, peugah inoe per KK kadang, nyoe baroesa ibi péng lam saboh KK sijuta kan. Nyoe inoe kadang inoe sijuta itu saboh KK. Nyoe ka tolong bujukan dan rayuan akan diputa lom kaset lé peureté-peureté peujuang partai. Ha, nyoe akan diputa kaset, paleng göt kaset kali nyoe diputa lé tokoh-tokoh ulama nyang peujuang-peujuang partai nyan. Nyan meunyoe na banjir di ataupun musibah bencana peue nyan, pasti keudatangan bagaih troh ureueng nyan. Minta suara sabab. Hai beureugon hana leumah, hana leumah partai nyoe, partai jih watèe banjir. Banjir bosan kalon keuh. Ka treun awak PAS ka nyoe. Ah, nan eu ah. Ka treun awak PAS, ka treun nyoe, ka treun jih. Beureugon pui peugah-peugah mai. Ka peureulèe keudroe jak treun jak sanjungi masyarakat. Haram jadah PKI padé gila. Kon kadang, hana musibah maté mai hai tem tulông wak Aceh. Kon kadang Abu meunoe, nyoe meunang partai PAS kadang icok kemerdekaan tu. Kata icok merdeka, ma di. Kau ureueng peubila nanggroe meusaboh. Meusaboh kon awak bila Aceh merdeka. Awak peulikot Aceh merdeka, peureté tipèk, tipèk, tipèk foto ulama nyang ka hana lé na. Nyang hana roh dalam partai politik awaknyan ka jak tipèk. Nyan ban kureueng aja, nyan ban jahé awaknyan ka. Nyan ban jahé ka nanggroe Aceh nyan. Jahé that, jahé meurukab ka jahé ureueng Aceh. Hom, peue nyang geupeugah, geupeugah hai tapike nah. Partai PAS. Ma partai PAS nyang peurati, Abu, meulalu peurati dan partai PAS, ha. Nyan keunyan peureté, peureté asèe sinoe uroe nyoe nyang keunyan na. Kamoe peue arti partai PAS? Nyang keunyan peureté asèe sinoe uroe nyoe nyang PAS nyan. Nyang tanyong bak lôn. Cepat bak kujaweueb kan. Karena nyan memang sinoe uroe nyoe dum sinan na. Nyan keunyan peureté asèe, asèe sinoe uroe nyoe lam partai PAS. Kon manusia. Hai manusia, manusia peujuang partai, pane na peujuang agama Allah. Huköm, huköm, huköm hanco ka nanggroe Aceh. Nyang peureté-peureté asèe, asèe, asèe dalam PAS nyan aci waya geutok siat di Aceh Utara. Nyan Lhokseumawe, meu di kawasan Bireuen nyan ramé, peureté manusia-manusia di Bireuen nyan ramé. Nyan toke-toke meutang kulok dum nyan di Bireuen nyan jai that. Tokoh-tokoh puta droe, balot droe ngon ija, ngon ija kafan dum, ah. Jai that. Pakon han dijak dét siat. Nyang rata-rata simpang na kafe nan kawasan di Bireuen nyan kon meutapeugah pih. Leumpah jai kafe-kafe nyang meukaraoke-karaoke dan dibuka 24 jeuem inong malam di sinan. Pakon hana soe jak cegah? Hah? Na nyang cegah? Hai Abu, ya, Abu. Hai Abu, ya, ôn deh nyang peue, peue peugah nyan. Mai. Peue? Soe nan? Ya, Um Dep, ah. Um Dep. Nyan Um Dep nyan aneuk diok, aneuk diok lé kafe Belanda kadang meuhan aneuk iok lé mak mai kadang nyan masa konflik lé teuntara beko. Pane na itu yah, na itu yah itu mai kadang. Utoh yah kadang. Aneuk gotong royong kadang. Aneuk gotong royong bak meuseujid jameun nah. Watèe masa konflik. Nyang keu nyan aneuk gotong royong dum hana jiteupeue droe. Hana jituri nyang toh huköm, nyang toh agama, hana jituri. Nyang kiban seujarah Aceh hana jituri. Nyang keu aneuk-aneuk peureté ok nyan, aneuk diok, aneuk diok di kafe nèk jameun mungken. Nyang meunyoe kon nèk jameun diok di kafe, ka pasti mai diok di, diok watèe masa konflik, lahé aneuk bajeueng dum. Oh, di Aceh nyan paleng jai propinsi terbanyak aneuk bajeueng di propinsi Aceh. Nyan, nyang paleng jai aneuk bajeueng di kawasan Indonesia nyan, paleng jai aneuk bajeueng di muka bumoe Aceh. Nyoe kupeugah. Barokon hana soe teupeue. Paleng ramé aneuk bajeueng lahé watée masa konflik. Ha? Paleng ramé inong-inong murahan dum peulayan aparat keamanan jameun di nanggroe Aceh watée masa konflik. Upah jai aneuk bajeueng. Tatupat mandum kawasan toh paleng jai aneuk bajeueng mandum taturi tateupeue nan gampông. Hai memang nyoe peulayan jameun. Nyang watée masa konflik, nyang di Aceh laén pat karu di gampông nyan magam keudroe. Ilayan-layan aparat keamanan keudroe jameun. Nah, dum aneuk bajeueng lahé nanggroe Aceh. Nah, maka jih peureuté-peureuté aneuk bajeueng ka lahé, nyang ka rayeuk-rayeuk jinoe hana jiteupeue droe, tatanyong yah, hai soe yah, hana mituri yah kadang. Aneh na hukôm kai peulikot. Kai peulikot hukôm, kai maju dakwah ukeue. Adak meusang dakwah deungon kareuna Allah, nyan dakwah pih jak cang panah inan watée panggong. Jak mupat keu gob, jak ba fitnah keu gob, jak peugah lawak inan ateueh panggong. Hai nyoe bèk an tapeugah bèk jiôh that tapeugah hai nyoe kan. Buleuen Molot baroesa. Paci neukalon inoe. Nyang keu Wahabi beungèh that-that keu Wahabi, kareuna Wahabi dipeubid'ah Molot. Ya, tapi di peureuté asèe-asèe nyang peugah droe aswaja hana dihargai Molot Nabi. Ya, lam musabakah meuseujih nyang buleuen Molot musabakah kon dicerita keu peukara Nabi, keu seujarah Nabi, keu hukôm, keu sunnah-sunnah Nabi. Peugah peue koma inan lam ateueh dakwah, makon paléh awaknyan ketimbang Wahabi lom. Hah? Nyoe peue kon lôn peugah. Paléh awaknyan lom ketimbang Wahabi. Meunyoe Wahabi kai peugah bid'ah Molot, kareuna hana geupeugah Molot lé Nabi. Ma meunyoe geupeugah Molot lé Nabi, keu soe geupeugah? Keu ma peureuté asèe-asèe Wahabi. Ka kon lé Molot Nabi dah kheun. Ka Molot Allah, kareuna Nabi geupeugah Molot keu Allah. Nyoe, meunan mantong singkat that bak tajaweueb nyan, meunyoe peureuté asèe-asèe Wahabi nyan bak lôn na. Cukôp mudah kujaweueb. Ha, ya hana geupeugah lé Nabi. Ma meunyoe geupeugah Molot lé Nabi, keu soe geupeugah? Peue keu ma Wahabi? Ka nyang meunan? Peue geupeugah keu Allah, peue geupeugah keu Nabi Adam lé Nabi Muhammad? Nyang berarti hana takheun Molot Nabi. Nyang geutanyoe tapeumulia pang ulèe ateueh Rasulullah, tapeugah Molot. Inoe nyang peugah Molot salah jieb ubat. Bak Molot mantong inoe neukalon mantong watèe ba idang. Awai geulayan keu aneuk keumuen dilèe geuboh raya-raya soe. Ya, nyan Molot keu Nabi nyoe. Ya, model tijik yue mat keureutah meudua-dua ôn sapo bak aneuk keumuen. Nyan teungku-teungku nyang bagi bu Molot. Tatu'oh mandum kon hana tateupeue nyan keu nyang pat jeuet keu yue bid'ah. Kareuna Molot keu Nabi nyoe meunyanjungi aneuk yatim ilèe terutama fakir miskin. Hai hana, hai hana, kajak pap ma keudeh bèk ka peububu laweue haram jadah ka. Pui peugah? Ya, hana, na, na, na. Hana, na, hana, na, Abu. Pui peugah hana, na. Cit aneuk dajeue jak pasang foto gob, foto Abu Laôt. Nyan Abu Laôt hana meusapeue, geuteupeue droe geutan kajak pasang foto gob. Nyang keu nyan aneuk-aneuk dajeue dum. Ha, aneuk-aneuk dajeue dum nah. Hana jiteupeue droe aneuk dajeue nyan dum. Bah meunan keudroe hana peue, peureuté asèe jieb ie rhah jaroe gurèe nyan tamong syeuruga kadang. Yue lakèe ie rhah jaroe bak gurèe bacut. Watèe pajoh bu, peucot uroe, peubeungoh, peuseupôt, jak lakèe ie rhah jaroe dua aneuk. Lakèe jieb ie rhah jaroe gurèe. Kareuna lheueh tajieb ie rhah jaroe gurèe mungken asoe syeuruga teuh. Nah, sabab syeuruga nyan tageupèk-pèk lé nèk gurèe awaknyan kadang. Hai nyoe ka teulalu kabeh hai dum lempap. Peureuté pakèk akun palsu dum teunak ateueh Abu Syik. Ya. Rata-rata meunyoe buka akun palsu dum. Keunan hai ada pakai akun fake ya, Abu. Akun palsu dum nyang teunak-teunak dum. Kenapa kau nino? Ya, karena itu pun inoe lé lempap nyan berarti. Kabeh itu pun dum 75 persen ureueng ka blah rot Abu. Barangkaban jipeugah. Barangkapeue jeuet dipeugah. Yalah. Dan 70 persen, 80 persen ka blah rot Abu. Maka jih geger peureuté peujuang-peujuang partai dum. Meunyoe jeuet diracun, meunyoe jeuet diracun sang disantet nah, ha, kai santet diracun ku sang. Ha, nyan ban. Meunyoe maté sidroe Abu Syik nah, seungab mandum para peujuang-peujuang partai. Mandum meutamah seungab, meutamah kreueh ulèe lom. Ha. Nyang meutamah kreueh, kreueh laju ulèe meunyoe maté sidroe Abu Syik. Hana soe geger awaknyan sabab. Hana soe sut silu awaknyan sabab. Nyoe na geutanyoe kon tacrong di tasut silu mandum. Kan hana tateupeue tingkah laku ureueng nyan. Inoe ban ka hai lawan politik deungon geutanyoe, jak hu keuluwarga geutanyoe, jak hu seupupu geutanyoe. Ya, nyan ban-ban politik. Man, peue politik nyang ka peugah droe guru panyang ileumèe, meuko na neh. Ya. Tiga, empat, lima. Talo politik jak hu keuluwarga Abu. Yue jak peuingat Abu, geupeuke peue nyan lhèe lam ulèe, kuah lhèe peue. Peugah bak gurèe keu siat. Oh, keu para peunonton, peugah bak gurèe. Berpolitik hana payah jak hôi keuluwarga Abu, hadapi sidroe Abu Syik, karena ureueng keuluwarga Abu Syik nyan hana nyang politik. Ya, meunan cit untuk yue jak menghimbaukan, yue jak peutabah até Abu Syik nyan kon deungon keuluwarga Abu Syik. Ureueng droeneuh ék neupeutabah até Abu Syik. Ya, bèk keuluwarga. Keupeue nyan menyangkut paut deungon keuluwarga lôn? Hah? Hai limpap keu lôn. Teungku-teungku bangai dum. Oh, nyoe Teungku Irwandi, aneuk laweue. Ya, na, na lôn, Abu. Keu rakan meutuwah, nyoe bah lôn teubiet. Neufollow bah, na lôn follow back nanti. Dah, Abu, dah. Kan neufollow, Abu. Hana neufollow balik, Abu, kau. Oh, jih. DM tu saboh nyoe lôn rak meunoe lé bacut. Hai Abu, kalau neufollow droe, neufollow back balik apa? Oh, gèt, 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 gèt. Lôn follow back. Ah, ka gob nyan bah. Terima kasih. Assalamualaikum. Ya, Abu, ya. Salam.